Nii, kas proovi või? Läheb. Loodame, et me läheme sellega järgmisena. Õnneks saame sisse. Ma sain ka sisse. Issi sai ka või? Naabrid said ka sisse. Kuidas on meeleolu? Äge või? Me vaatame. Me vaatame, kus me siin pressida saame ennast. Äkki saab ikkagi kuskil akna vahel, või mitte akna vahele, vaid siia klaasi vahele. Ma näitasin. Mahtusime napilt ära. Triinu, tule siia. Nii tam gdzie szmapy. Muszę tego lahti hoida, kui läheb. Ja Kristi on ka. Kristi meil pelgab kõrgust natukene. Me tuleme pärast sealt alla, mäeotsist alla, mööda seda teed. Praegu me läheme üles. Just ees. Po prawej, nieco ukryte w drzewach, zobaczycie zabudowania klasztoru sióstr Albertynek. Zbudowano je ponad 100 lat temu. Początkowo składały się jedynie z kaplicy, a pustyni założyciela zgromadzenia brata Alberta. Kanonizacji brata Alberta dokonał papież Jan Paweł II, który jeszcze jako Karol Miks mitte elada sellise koha? Związane z okolicznościami do Tatrat można oglądać budynek w stacji Kasperowej. Või siis seal need on talvel suusa kohad. Talvel on nüüd suusa korralikud suusarajad. Kristi naudib praegu. Kus ta on? Istub seal nurga. See teisega lähme veel. See on ka kokku. Tam cały czas szedł. Jõuame kohale. Kristi arvab, et kui ta kükitab, siis paha ei hakka. Plecak ściągnij na dół.
ei, see välja, et vaatad rahva peale. Vaata kellegi nopsa või? ei, me tagant otsast isegi on väga oluline vaadata, aga ma ette ei taha. Oleme 1354 meetri kõrgusel. Lõpuks oleme 1987 meetri kõrgusel. Kolej linowa może poruszać się jedynie w linii prostej. Stąd też konieczność wybudowania stacji pośredniej na Myślenickich Torach. Historia kolei na Kasprowy Wiek jest bardzo ciekawa. Inicjatorem jej powstania był Aleksander Budkus, popularyzator narciarstwa zjazdowego i ówczesny minister komunikacji. Kolej na Kasprowy Wiek została wybudowana w rekordowo krótkim czasie – 227 dni. Wysiłek się opłacił. 15 marca 1936 roku pierwszy srebrny wagon pokonał trasę z Kuźnic na Kasprowy Wiek. Welcome back to your journey to Kasprowy Wiek. Please remember to hold on to the railings and take a good spot. You probably wonder why we switched to the second cart. This is all because of the route that turns slightly to the left. The cableway can only move in a straight line, hence the need to build an intermediate station at Myślenickie Turnie. The history of the Kasprowy Wiek cableway is very interesting. Its creation was initiated by Aleksander Markowski, popularizer of downhill skiing and the then Minister of Communication. The Kasprowy Wiek cableway was built in a record time, 227 days. The effort has paid off. On March 15, 1936, the first silver cart traversed the route from Kuźnica to Kasprowy Wiek. Na tym odcinku Väikesed suusaliftid. Tatry Wysokie. Odróżnienie od zachodnich, Tatry Wysokie mają wygląd typowo alpejski. Szczyty są strzeliste i trudno dostępne. This section of the route also has many attractions. Ahead of you are the high Tatras. In contrast to the western Tatras, the high Tatras have a typical alpine look. The peaks are soaring and hard to reach. Pierwsi narciarze pojawili się w Tatrach ponad 100 lat temu i prawie od razu zapragnęli emocjonujących zjazdów najtrudniejszymi trasami. W 1939 roku w Zakopanem zorganizowano Mistrzostwa Świata. Na Kasprowym odbył się bieg zjazdowy. Mężczyźni startowali ze szczytu, start kobiet znajdował się 150 metrów niżej. Po II wojnie światowej popularność Kasprowego w latach 60. oddano do użytku dwie koleje krzesełkowe w Dolinie Goryczkowej i jednego Śląskiego. The first Tatras over 100 years ago, and almost immediately they wished for exciting rest on the most difficult routes. In 1939, the World Championships were organized in Zakopane. The city officer on this route. Now it started at the top, and the start was 150 meters lower. Following the Second World War, the popularity of Kasprowy among skiers increased. In the 1960s, two chariots were put into use in the Goryczkowa Valley and the Gąsienica Valley. W górach często można spotkać tatrzańskich gospodarzy. Przyglądajcie się uważnie skalą tylko, może zobaczyć i skaczące płetce. W tym terenie zdarza się też, że pojawiają się myśli, czyli niedźwiedzie młodzi, największe europejskie gatunki. In the mountains, you can often meet copper farmers. Take a closer look at the long shells, and perhaps you'll see jumping chamois. Bears also appear in this area from time to time. The largest European predators. Igal pool on labasid on igal pool üleval tegelikult. On the left of the road is the Suwa-Kasprowy. Eile nägime seda rätsingut ka. Na prawo dostrzeżecie charakterystyczną wystającą skałę, tak zwany palec. W czasie wojny Józef Luzbowski, narciarz i kurier taczański nazwany Ujkiem, jechał koleją na górę, by ruszyć w tajną misję na Słowiec. Nie wiedział, że na szczycie czekają na niego niemieccy żołnierze. Jak tylko się zorientował, przypiął nartę i wyskoczył z wagonika w stromy źlep pod palec. Świetnie jeździł, to też niemieckie kule i psy nie miały z nim żadnych szans. Takich opowieści i legend o Kasprowym Wielku jest mnóstwo. On the right, you will notice a characteristic protruding wall. This is the surface of the wall. During the war, Yusuf was known as a skier and a Kapakoria. Rode on the cable to set out for a secret mission to Zimbabwe. German soldiers were waiting for him at the top.
As soon as he realized how fast his skis had jumped out of the water, oli jah, külm oli väga häid. losing excellent speed, so German birds and dogs See hakkab ruttu alla tuleb, kui oli väga külm. ei, 21 kraadi näitasid siin üleval oli. 21. All oli 27,8 juba, aga siin üleval peaks 21 olema. Lambad. Kus on lambad? Ei ole lambaid. Kahe jala korras. Kaks jalga on mõlema. Teistpidi on kogu ümber. As soon as he walked out the station building, he found souvenirs and cards ready for Spotify collection. Don't forget to list our store before taking the full way back to Užice. Tych z Państwa, którzy zechcą się prosić, zapraszamy do Jaa, Kierując się holem nieco w prawo, przejdziecie na taras oleme kohal. Przy słonecznej pogodzie czeka na wszystkich niezawodnych na tarszański szczyt. Those of you who are invited to the Hotel 195 restaurant. Take on the lobby to the right. Triinu, kas ventikaga on hea? Hakkan näes juba kuidas on. Kristi on ka ilus. Kristi, oled ka ilus, jah? Janari teeb juurde. Nasza wspólna podróż z powrotem do Pyrzycy Kui hea, kui välja saad, siis on väga hea. Ikka lähme. Ma ei kao kuskil ausõna. Minge. Lähme sinna. Nii, jõudsime üles ja siuksed asjad on siin nüüd siis. Et siit saad minna, kõndida, vaadata ilusaid vaateid järjest mööda seda mäe äärt. Siit saad veel tõstukiga alla minna. Ma arvan ka, et sealt saad alla minna niimoodi kaarega teise mitte. Väga ilus. Ja